Aña pasá, na momento ku mi a tuma responsabilidat aki, un rapòrt a wòrdu entregá na mi persona, riba un investigashon ku a wòrdu hasí. I e rapòrt aki ta den man di outoridatnan konserní. Detaye di e proseso ku ta kanando mi no tin na momento aki, lokual ku si ta keda preokupante ta e echo ku nos a hiba kombersashon ku e direktie si, di EPI, pero preokupante ta e situashon as is, no? Nos tambe ke un tiki mas klaridat di kiko tambe e siguiente stapnan. Mi a kompartí ku e skol tambe ku nan mester zorg, en todo kaso, pa garantisá ku e proyekto aki ta finalisá. Mi a wòrdu bisá ku el a wòrdu finalisá den 3 luna, dus ya kaba 4 luna pasá. Esaki no ta e kaso, mi ministerio tin kontakto ku e direktie. Nos ke pa nan garantisá ku nan tin e espasio finansiero pa toch kaba ku e proyekto, esaki no a tuma lugá ainda. I nos ta pendiente pa e parti zowel di outoridat konserní pa investigashon pa kiko lo pasa siguientemente, pero tambe pa e skol duna mas klaridat di kon tin un retraso si tin e middelen finansiero pa kaba ku e proyekto aki. I mi ta bisa tin kos negativo, pero tin kos positivo tambe tumando lugá. Esei tambe nos tin ku rekonosé. E intenshon, hopi biaha ta korekto, entre otro, por ehèmpel, e alineashon di sistema di EPI na un sistema mas serkano pa lokual ku e sistema hulandes, e kooperashon ku tin na momento aki ku ROC Mondriaan na Hulanda, ta kos positivo, pero tambe eigenlijk e struktura di skol mester wòrdu fortifiká promé ku bo ta bai stap grandi aki. Bo mester por hasi un transishon debido, prepará bo bo, bo dosentenan, bo studiantenan pa kambionan, anto i nan den parsialmente den e proseso di kambio ku nos a wak den último aña na EPI, mi tin ku rekonosé, mi ta kere direktie tambe ta al tanto ku no ta tur kos a bai manera mester ta. Atrobe mi ta bisa intenshon ta bon, i lokual ku e alineashon pa ku e sistema eskolar, dus e parti edukashonal ta positivo, tin mester hopi si ainda pa invertí den dje, pero lokual ku ta preokupante ta e struktura di funshonamentu di skol, di instituto. I pa mi por hasi kambionan esaki, mi mester tin un kaminda vastgelegd, kiko ta e situatie, i pa ku nos tin na Aruba un directie inspectie ku na momento aki ta hasiendo su opname, i ta usual, nan ta hasi opname na diferente skol durante aña, i nan ta trese un rapport di lokual ku ta e situatie, i a base di esei mi por tuma desishon tambe. Ta hopi importante, ora ku bo tuma desishon komo minister, ku bo tin algu pa verantwoord bo mes pakiko bo tuma desishon. Hopi hende por bisa si nos tin hopi problema na tal tal skol, nos tin hopi reto aki, hopi reto aya, pero si mi no tin ningun kaminda vastgelegd i awe mañan mi hasi un kambio, kon mi ta vosiferá mi mes, despues a base di kiko e kambionan ta wòrdu hasí? Pasobra hende ta bisa, pasobra hende ta papia, òf pasobra en berdat tin investigashonnan ku ta laga mustra ku e situashon no por kontinuá manera ku ta. Dus nos ta den espera un ratu awor aki nan pa zowel e rapport investigativo di e situashon na skol i tambe a la bes pa lokual ku e situashon di e gebouw. Mi a bisa i tambe ku tanten ku nan no finalisá ku e gebouw aki, nan no ta bai haya otro gebouwnan tampoko. Esei ta un palabrashon ku m'a hasi ku nan, nan tin ku kumpli ku lo nesesario pa nos por sigui. Esaki no ta aseptabel ku e situashon a kana, atrobe e investigashon ta den man di outoridatnan konserní.